سلام تخطاتلتنا إذا channel كما يتخونوا سنة كتكونوا نايوتر من يوتيو نايلو ما رستنا زتفل عليها رستات زدهسس يكون أوشت إثيوبيا مخانك أرنا أفريقيا زملكات مالتيو قداينا الصوماليان إثيوبيان بيونايتد نيشنز سيكوريتي كونسل هذا أقداس وسانة وهيبولو زدما نتزوبا بدعمي أقداسي زخونة أرستي يكون نازكن رينا كالي حنت ناي بوليسي ويكا بوليسي اكسبرت ناي حبرة أوروبا بزعبا وشتاو قداينا إثيوبيا بمصلحة السنة زغربتو صاب كنسمعينا منقس إيرترا بزعبا زي أب هولاند استخايدة أب تلفزيون متى يستزاربو كنرينا أب وزول حبو ملغت دما كنزارب كنفتنينا كم توساخي بريزنت هاجر إيرترا بزعبا زي قدايات زي زنبورو أردادا فلاي بسنا إثيوبيا كايدا نعوز ملكاتون كنرينا الزبد حر مقارجة ابناء برقيد محمدو زكاية زولو كنتاتون كفيتنا كنريو كنفتنينا انبار زا فيديوزيا قزيان ترغيبنا دما أبي أحمد هذا تسألول بروجيكت غير وزولو كنفتنينا لايك مقبار سبورت مقبارنا عهمي قدفو التكفالاتنا UN أبدرار فور أفريكا بإنجليش كوردولكم يدحر مغنياتو نو يحسل الزنبري تناقد دسو زبال كونتراي كنفتنينا حتر زبالات فيديو غير وزولو تزعبي كفال بعضهم كيتكون كتريوه تقولوا ناي حمشة شدشت هاجرات أقدس هاجرات والسانتاتن زربان كنسمينا مغنياتو أبي ناي موداتا صفيت ناتو أبزيا سلزلا كنرينا كابولان زوت زول حبريتات دما بزعباتي ناي نعوز ملكاتون كنرينا so enough with introduction like قبرو support قبرو let's start with this one. My second update concerns regional developments. On the 1st of January, Ethiopia and Somaliland announced a memorandum of understanding which reportedly grants Ethiopia a 50-year lease on 20 kilometers of coastline in exchange for certain political and economic benefits to Somaliland. The full details of the MOU are not available, but public pronouncements have generated strong hostile public reaction in Somalia. It is also So بحتر زبالة انتايز بهالزلو قداينا إثيوبيا أبي بتقدقفو بتكحجزو قل ملي سبات قصيرون أبزنا أبتني بالنيرو ناي موداتا معاصو كان استرقطت نزد مايو أبتناي أفريكان يونيون أخيبا نقليهم حقوف نقليهم كلمن زيرو انتنشن على قلز بالزنبري ترير سفعيت أقات مو خمزلو سلد فلت زنبريو عبي درار جيرون نتم راحت نقليهم كل عينت كلا سالس كل يفتينو انتهي كم زلو دحر مقارجا نصر اي نبرن حجي نصر كوينو ازقو صراناي سكيورتي كونسل كم زلو يفلتهم زنبرن كلاتهم تم كدغفو تسفاس غبرن ولاتهم ابايتونا عد انجليز ني زبلو زنبرو نصر زخونه ملختي بملو اتا MOU دما بزغيرا كتبك يعني افدغ بحردو ناي سوماليا تبل كينوزيا خد قصل تخلها مثلا كينوزيا تقصيلو انصار كل عالم سقم توسيد له مالتي worrying to see Al-Shabaab exploiting the situation as a tool. So اتا ولا قا بنصور تحبريتا كابا زوصا كابتا MOU زوصا تدي فلتنايو ابت زوباغن زيرغونت اسفافيكم زلو نتن غربابت دما بملئن سقات فطيرو لنكم زلو يمزغلص زلو سكيورتي كونسل مالت اتوسانه زوسد لعلواي كفالنا يونايتد نيشنز مالتيو ابو دما اندحري تقاوم حنت هاجر تقاوم انت غيرا زبلو زلو امايم تسمعنا نزغن كلاتهم تم سوبر باورز تشاينا أمريكا يوكي قالوا تقدسي روسيا تمساسالي دمتي وما سمعهم زلو لولاونت ناي سوماليا زدقف نناتهم كبافهم كنسمعينا ግን ገሊዮም ናበይ ገጾም ከም ዝኸዱ ዘለው ካብቲ ዘረቦም ክሰምዕ ትኽእል for recruitment. We recognise that the strong feelings in Somalia are putting pressure on the government to respond, and we encourage the President to remain measured in his response. I echo the words of the Secretary-General, who has recalled that the Security Council has repeatedly affirmed its respect for the sovereignty, territorial integrity and unity in Somalia, and called for all parties to engage in peaceful and constructive dialogue, and to refrain from inflammatory words or actions that could further escalate tensions. Situation must be resolved. So UN مجمريا بتدقاقامي نمبل سالساي غزي نحنا لولاونتن ግዛታዊ ዶብን ናይ ሶማልያ ክኽበር ኣለዎ ኢና ንብል እዚ ድማ ነቲ መንግስቲ ሶማልያ ኣብ ውሽጢ ዓዲ ብዙሕ ፀገም ፈጢሩ ከም ዘሎ ትዘረባ እቲ አልሸባብ ዝበሃል ንክሕይል ሓደሽቲ ዕጡቃት ንክገብር ከምኡ ድማ መሊሱ ንክብርትዕ ምክንያቱ ወራሪ ሓይሊ ኣሎ ድሕሪ ተባሂሉ መንግስቲ ሶማልያ እንተዘይመኪትዎ ወይ ስጉምቲ እንተዘይወሲዱ በቲ መንግስቲ ሶማልያ ዝወሰዶ ዘሎ ስጉምቲ ዘይዓገበ መንእሰይ ናብቶም አልሸባብ ከይዱ ከዕስከር ምዃኑ ስለ ዝፈልጡ ነቲ ዞባ ድማ ድሓር ክትሪእዎ ኢኹም ወኪል ናይ ሶማልያ ኣብቲ UN ዘስምዖ ኣዝዩ ኣገዳሲ ዘረባ ነቶም UN ድማ ዝገደፈሎም የብሉን ኣብ ጎኒ ሶማልያ ንግድን ንክስለፉ ከም ዘለዎም ንሶማልያ ደንጊፅኩም ዘይኮነ ንረብሓኹም ኢልኩም እዩ ዝብሎም ምክንያቱ ናይ ሶማልያ
ابزي ናይ የመን ኩነታት እንታይ ገይርዎ ናይ ቀይ ባሕሪ ይኹም ኣለኹም ናይ ሶማልያ ተወሲኽዎ ካብኡ ክገድድ ምዃኑ ፍለጡ ኢትዮጵያ እትያ ከተረጋግኦ ትኽእል ዓቕሚ ከም ዘይብላ ድማ ይገልጽ ማለት እዩ so again እዚ ኩነታት ናበይ ክኸይድ ከም ዝኽእል ንጹር እዩ through constructive dialogue. In that regard, it is disappointing that no significant progress was made at the recent Africa Union summit. We remain deeply concerned, however, about the potentially destabilizing implications of the MOU concluded between Ethiopia and Somaliland without the consent. America ድማ በቲ ፍሉይ ልኡኽናታ ኣብቲ ዩናይትድ ኔሽንስ ማለት እዩ ሓንቲ ኣገዳሲት member ናይቲ security council actually ብጣዕሚ ኣገዳሲት ኣሜሪካ ኣንጻሩ ድሕሪ ኸይዳ እቲ ኩነታት ኣይምሰርሐን ነይሩ ስለዚ ኣሜሪካ ሳልሳይ ግዜ ራብዓይ ግዜ ብንጹር እቲ MOU አብይ አሕመድ ምስ ሶማሊላንድ ዝገበሮ ዲስታቢላይዚንግ ፋክተር ኣብቲ ዞባ ኢሎሞ ነቲ ዞባ ዘይርጉነት ናይ መፍጠሪ ባእታ ኢሎም ኣለዉ ዛ ተሪር ቋንቋ እዩ ዋላ በአዲስ አበባ መጽዮም ከለው ነት ፕራይም ሚኒስተር ብንጹር ከም ተዛረበው እዩ ተነጊሩ ነይሩ ኣብ ሶማሊያ ከይዶም ድማ 5 ወታደራውያን ቤዝስ ክገብሩ ምዃኖም ስለዚ ንአብይ አሕመድ በቲ ዝስምዑ ቋንቋ ጽቡቅ ገይሮም ኣስሚዖም ከም ዘለዉ ንጹር ኮይኑ ይመስለኒ ስለዚ አይ ቲንክ እታ ጉዳይ ካብዚ ኪኖ ዝቅ ትሓልፍ ትኽእል ኣይመስለንን ግን ንኹሎም ክንሰምዖም ኢና The federal government of Somalia. The United States joins the AU and other international partners in reiterating our support for the sovereignty and territorial integrity of Somalia and urging diplomatic dialogue to de-escalate tensions. We remain deeply concerned, however, about the potentially destabilizing implications of the MOU concluded between Ethiopia and Somaliland without the consent of the federal government of Somalia. So, again, ተመሳሳሊ እዚ ኩነታት እዚ እቲ ኩነታት ነቲ ዞባ ከይዘርግ ኢትዮጵያ ድማ ክትንቃዕ ከም ዘለዋ መንግስቲ ኣሜሪካ ድማ ንሉላውነትን ግዛታዊ ደቡብ ናይ ሶማልያ ከም ዘኽብርን ብዘይ ፍቃድ ናይ ሶማልያ ድማ ዝኾነ ነገር ክግበር ከም ዘይብሉ ደጊሙ ኣነፂሩሎም ኣሎ ናይ ኣሜሪካ ሰሚዕና ኣለና let's go to the next maybe probably we will have a look into UK I think United Kingdom let's say okay escalate tensions. The UK is a close friend and long-standing partner to both Somalia and Ethiopia, and we are continuing to engage with both governments directly. The UK calls for calm dialogue to de-escalate the situation and expresses its support for mediation efforts. And we call on both countries to exercise. So actually, as I can find the zalla na UK to buy content UK na kilitium hagarat mahaza hagar mukhanu mukhant captain mongo game to our zalla dama UK ya zalla ምክንያቱ ነቲ ሶማሊላንድ ሪኮግናይዝ ክንገብር ኣለና ብላብላ ናበለት ነቲ ኩነታት ተጓሃህር ዘላ ሓንቲ ሃገር ዩናይትድ ኪንግዶም እያ ነይራ ዋላ ሙሉእ ብመንግስታት ደረጃ ስለይኮነ ብኣባላት ናይ ባይቶናታ ኣብቲ ጉዳይ እቲ ጌም ክፃወት ፍትን ዝነበረት ሃገር ንሳ ከምኡ ድማ ፈረንሳይን ስለዚ ኣሜሪካ ንጹር ዝኾነ መርገፅ ኣለዋ ቻይናን ኣሜሪካን ድማ ኣብ መብዛሕትኡ ግዜ ኣይሰማምዓንን ቻይናን ኣሜሪካን ራሽያን ሰለስቲን ኣብ ተመሳሳሊ መርገፅ መፅአን ኣለዋ ኣብዚ እተን ኣገደስቲ ሃገራት ድማ ሳተን እየን ስለዚ ዩኬ እንታይ ኢላ ናይ ክልቲአን መሓዛ ሃገር እያ ስለዚ ኣብ መንጎን ዲያሎግ ክህሉ እቲ ዲኤስካሌት ድማ ካብቲ ሲቹዌሽን ድማ ንታሕቲ ገጾም ክወርዱ ካብቲ ዘሎ ወጥሪ ንምንታይ እዮም ዲያሎግ ክገብሩ ዲያሎግ ትብል ቃል ኩሉ ግዜ ንባእሲ ንዕግርግር መዐደሚት እያ ምክንያቱ ሓደ ሰብ ሕጊ ጥሒሱ ይኸይድ እንተሎ ካብቲ ጥሒስዎ ዘሎ ክእለ ከም ዘሎ እቲ መትከላት እዩ ከተዓረቐካ ዘሎ መትከላት ተሰይሩ ከሎ ዲስካስ ግበሩ ኣብ ጣውላ ክትብል ኣይትኽእልኒ ኢኻ ስለዚ ቻርተር ናይ ዩናይትድ ኔሽንስ እንታይ ዝብል ዶባት ናይ ሃገራትን ሉላውነት ናይ ሃገራትን ክትንከፍ የብሉን እዩ ዝብል ስለዚ እዚኣ እንድሕር ተተንኪፋ ኣላ ኮይና ደን እቲ ሲቹዌሽን ንዕኡ ነቲ ጥሒሱ ዘሎ ተመለስ ኢልካ ድሕሪ ኢኻ ነቲ ዘሎ ዝተገብረ ዕንወት ክትእርም ትኽእል ማለት እዩ restrain and engage in meaningful dialogue to find a peaceful resolution on mutually acceptable terms. Call on all parties and countries in the region to seek for common, mutually beneficial points, dialogue. We encourage the parties to engage in constructive dialogue in order to resolve the situation. China hopes that the countries of the region will handle their affairs through dialogue. And encourages the parties to continue on the path of peaceful dialogue. So, ኩላተን ተን ሃገራት ተመሳሳሊ ቋንቋታ ዲስካስ ክገብራ ከም ዘለዎን ግን ኩለን ነቲ ልኡላውነትን ቻርተር ናይ ዩናይትድ ኔሽንን ክዕቀብ ከም ዘለዎ ዝገልጽ ዘረባ ሂበን ነይረን ኣብዚ ሕፅር ክብለና ኢለምበር ኣብቲ ናይ ዩኤን ዌብሳይት ከይትኩም እውን ግን ነዊሕ እዩ እቲ ላይፍ ስትሪም ዝነበረ ብሓፈሻ ሶማሊላንድ ምናልባት ንእሽተይ በቲ ናይ ዩኬ ተሪፍዎ ኣሎ ኣብኡ ክንሪኦ ንኽእል ኢና ብዓብዩ ግን እቲ ኩነታት ዝተወደይ ዝመስል ብወገን ናይ China has consistently upheld the purposes and principles of the UN Charter and has supported countries in maintaining their sovereignty and territorial integrity. China supports the efforts of the federal government of Somalia in safeguarding national unity, sovereignty, and territorial integrity. So, China بنصر كم أمريكا نصر قانون تتكيما كل هجرات لولاونتن كيدفر جزات هودو بنك حلو قبل اليوم أفتكر قرب أبتدما قدام بعلن فتحنا يدقم تستوزي بلو أنت خونه التشارتر ناي UN كأب كم زلوا سوماليا دما بعق ما تكبر زلانة متنسى
ደገፍ ከም ዘለዋ እያ ትገልጽ ዘላ Switzerland is concerned by the rise in tensions following the latest controversies concerning Somaliland. Switzerland reiterates its respect for the sovereignty and territorial integrity of Somalia and encourages the parties to continue on the path of peaceful dialogue. ስዊዘርላንድ እውን ብንጹር ኣብ አካል ናይቲ ፐርማነንት UN Security Council ስለዝኾነት ልኡላውነት ናይ ሶማልያ ንድግፍ ብምባል ትገልጽ ኣላ We also support the efforts undertaken by regional organizations to that end. We call on all stakeholders with influence to use it in order to find a peaceful And that recent tensions between Somalia and Ethiopia To respond, the threats stemming from violations successful without support from stakeholders. On its territorial integrity and unity in accordance with the provisions of international law. I thank you. We are concerned that መንግስቲ ናይ ሶማልያ I think ንጹር ዝኾነ ቋንቋ ወኪል ናይ ሶማልያ ማለት እዩ ኢትዮጵያ እንትገብሮ ስጉምቲ ግብረ መልሲ ክቡ ከም ዝኽእሉ እሱ ድማ መሰል ከም ዘለዎም ግብኦም ከም ዝኾነ ይገልጽ The threats stemming from violations on its ኣብዚያ ንሽተይ እስከ and conclusions. Second, the operative paragraph 13 of the UN Security Council Resolution 2705 of 2023 has called for the development of a roadmap for eventual transition from and finalization of the staffing and configuration review in the next reporting period. Madam So, እንታይ ዝብል ዘሎ ወኪል ናይ ሶማልያ ብንጹር ዝኾነ ቋንቋ ንአብይ ኣሕመድ ዝገበሮ ኣገባባት ብምሉእ ብምግላጽ እቲ ዝገበሮ MOU ሕጋዊ ንቻርተር ናይ UN ዝጥሕስ ምዃኑ እቲ ኩነታት ድማ ንልኡላውነት ናይ ሶማልያ ዝደፍርን ነቲ ዞባ ድማ ኣብ ዝለዓለ ዓዘቕቲ ክወስዶ ዝኽእል ድማ ብዙሓት ሓይልታት ኣብቲ ዞባ ሽግር ንኽፈጥሩ እንታይ ግን ይብሎም very intelligent ዝኾነ argument እንድሕር ስቕ ኢልኩም ርኢኹሞ ነቲ ዞባ ጥራይ ኣይኮነን refugees ልዕሊ 30 ሚልዮን ህዝቢ ዘለዋ ሶማልያ እዚ ኩነታት ተቐፂሉ ናይ refugees ፀገም ክህሉ እዩ ሓደ number 2 እቲ ዞባቲ ብንያው ብየመን ተታሒዙሎ ሕጂ ድማ ሽግር ኣጋጢሞሎ በዝና ሶማል ፌይል እንድሕር ጌራ ኣብቲ ዞባ ዘለኩም ንንግድኹም ንኻልእ ኣካይዳኹም ዓብ ፀገም ክኸውን ስለዚ ኣሜሪካ ምስቲ ዘለዋ ናይ ዩክሬን ናይ ጋዛን ጎዲድዋ ዘሎ ሪስክ ክትወስድ ኣይትኽእልኒ ቻይና እቲ መስመርቲ ካብ መጠን ንላዕሊ ዘገድሳ ንንግድናታ ማለት እዩ ስለዚ ኩለንተን ዓበይቲ ሃገራት ናብዚ ቦታ እዚ ሸለል ክብላ ከም ዘይክእላ Ripple effects of Ethiopia's actions can extend far beyond our borders of Somalia and Ethiopia. These actions can weaken the region, disrupt global trade and commerce, and potentially create an influx of refugees that strain the resources and So, ንጹር ዝኾነ መልእኽትን ሓበሬታ ብምትሕልላፍ ነቲ ኩነታት እቲ ሸለል እንድሕር ኢላቶ እታ United Nations ወይ ከዓ Security Council ነዚ ጉዳይ ዕሽሽ ኢሉ እንተሪእዎ ናብ ካልእ ፀገም ክኸይድ ከም ዝኽእል ብዙሕ ቪድዮ ስለ ዘለኒ ነዛ ጉዳይ እዚኣ ኣብ ድራር ፎር ኣፍሪካ ኣላትኩም ኣባ ክገብረልኩም እየ እቲ ኣገዳሲ ክፋል ሕልፍ ኢለ ኣስሚዐኩም ዘለኹ ኣብኡ ከይድኩም ክሰምዕዎ ትኽእሉ ሕጂ ናበይ ክንከይድ ኢና there are few things I want to share with you ቅድሚ ናብ ካልእ ምስጋርና እዛ ንእሽተይ መስሓቂት ክትኮነኩም ትኽእል እያ Okay, sorry. Woman. When you don't like me anymore, but you don't know, but you Sorry, مدار ساعة ليك أبي مقارنة عبي sorry لك شجر كيف فتح ما بزوح نجارات اللي دلني كل نجار كركبل سلزلني من البعض كي حلفكم كله نبي حنتي أقدرسيت ريبورت لا زي ريبورت زيادة ما بدعم أقدرسيت يا أبايتون أوروبا استجبرت ريبورت يا بزعباكو طبعا كنتاتنا أبن أبزياق تسمعهم again لايك مكبار أي تحمقوا نزا فيديوون أبدرار فور أفريقيا قبل لكم دار دلوقين. Thank you, Chair. Good morning. My name is Sarah Vaughan and I am an independent researcher. So the EU Joint Parliamentary Committees session ስለዚ ብዛዕባ ኢትዮጵያ ኣብ ባይቶ ናይ ኤውሮጳ ሕብረት ዝተገበረ ብሳራ ቫንጋን ዝበሃል PhD ዘለዋ ዶክተር ማለት እዩ ዝተገበረ ስምዕዎ ተሪር ዝኾነ ቋንቋ ያብዚ ዘሎ And these remarks reflect my own views. They're not made on behalf of any other institution. I've been asked to give you a brief overview. I will make 6 points, starting at the macro level and concluding with the more specific. ሽዱሽተ ነጥብታት ክበኩም እየ ዝሪቶ ዝናተዩ ካብቲ ዝገበርኮ መፅናዕቲ ከቕርብ ሓቲትኩምኒ መፅናዕቲ ናተይ ክህበኩም እየ ካብ ላዕሊ ክሳብ ደቂቕ ክነግረኩም ክፍትን እየ ትብል ዘላ ብዛዕባ ኢትዮጵያ እዚ ሓበሬታ እዚ ኩሉ ሰብ ክሰምዖ ይግባእ Firstly, geopolitics. I see weakness and dependency. In my view, Ethiopia's sovereign decision-making power is weaker than at any time since the Derg regime, when the military government was strongly dependent on the patronage of the Soviet Union. እንታይ ትብል ኣላ በዚያ እያ ትጅምር መንግስቲ ዓቕሚ ናይ ውሳነ መውሳዱ ዝደኸመ
ኣብ ታሪክ ናይ ኢትዮጵያ ድሕሪ ደርግ ኣብ ግዜ ደርግ መን ይድግፎ ነይሩ ሙሉ ብምሉእ ሕብረት ሶቪየት ስለዚ ውሳነታት ንሱ ዝገብሮ ሕብረት ሶቪየት ትመልኮ ነይራ ካብኡ ዝተሓተ ደረጃ ኣብዚ ግዜ እዚ እቲ መንግስቲ ኣብ አዲስ አበባ ዘሎ ኣብ 4 ኪሎ ዘሎ ናይ ምውሳን ዓቕሙን ተጽግዕተኛ ናይ ካልኦት ናይ ምዃንን ኣብ ዝለዓለ ጥር ዝበፅሕ ኢሎ ትብለኩም ኣላ ስለዚ እዚ መንግስቲ እዚ ካልኦት ዝዝውርዎ ከም ዘለው ኣብ ባይቶ ናይ ኤውሮፓ ይዝረብ ኣሎ መን እዮም እቶም ዝዝውርዎ ዘሎ ኣይተጠቅስን እያ ግን እዚ ሓደ ካብቲ ኣገዳሲ ሓሳብ እዩ The Horn region is more violent and more volatile than at any time since the 1980s, and the influence of foreign powers, particularly but not only the Gulf states, is stronger. This has exacerbated violence of civil wars in both Ethiopia and Sudan and the toll on civilians. ብጣዕሚ ፅቡቅ ትዕዝብቲ ዝውን መበዛሕቲ ዝመፅእ ስለ ዝኾነ ስለዚ ንጋልፍ ስቴትስ ንኢማራት ያ ግን ካልኦት እውን ኣብቲ ዞባት ዘለዎም ኣብ ዞባ ናይ ኢትዮጵያ ትፈጥሮ ዘላ ኣብቲ ዞባ ድማ ኣብቲ ዞባ ቀርኒ ኣፍሪካ ኣብ 80ታት ካብ ዝነበረ ደረጃ በፂሑ ኣሎ ተቀልውላዋው ተፈቲሩ ዘሎ ስለዚ ክሳዕ ክንደይ ናይ ሴኩሪቲ ኢሹ ከም ዘሎ ክርዳና ክኽእል ኣለዎ ስለዚ ኣብ ሱዳን ንሪኦ ዘለና ኩነታት ከምኡውን ኣብ ውሽጢ ኢትዮጵያ ዝግረአ ዘሎ ኩነታት ተመሳሳልነት ኣለዎ ቀንዲ ተዋሳእቲ እተን ጋልፍ ስቴትስ ባህላ ኢማራት ካልኦት ግን እሳትን ጥራይ ከዓ ኣይኮንን ትብል ኣላ The Ethiopian Prime Minister's striking new saber rattling in relation to the country's need for access to the sea, inverted commas, last year directed towards Eritrea and this year arising from Ethiopia's controversial MOU with Somaliland, has contributed to destabilizing the region. In the last 6 months, Ethiopia has increasingly antagonized its neighbors with little evidence of gain of its national interest. So, እዚኣ ስምዑ ዋጅ ኣገዳሲት ኣብይ ኣሕመድ ወርሒ 10 ዓሚ ኣቢሉ ጀሚሩ ብዛዕባ እቲ ናይ ኣፍደገ ባሕሪ ጥቕስናቱ ጌራ ናይ ኣሽሙር ዘረባ ማለት እዩ ኣፍደገ ባሕሪ እንደሊና ኢሉ መጀመርያ ኣንጻር ኤርትራ ዝገበሮ ድሒሩ ድማ ምስ ሶማሊላንድ ዝገበሮ ንክልኑ ብምሉእ እቲ ዞባ ከም ዝረበሾ መጀመርያ ንኤርትራ ፀጥታ ናይ ኤርትራ ከም ዝረበሸ ድሓር ድማ ናይ ሶማል ናይ ካልኦትን ከም ዝረበሸ ዝኾነ ይኹን ዝጭበጥ ነታ ውሽጣዊ ሃገር ጥቕሚ ዘለዎ ሓበሬታ ወይ ከዓ ረብሓ ናይቲ ሃገር ግን ዘይብሉ ስለዚ ዕላማ ነቲ ዞባ ምዝራግ ምዃኑ ነቲ ዞባ ርግኣት ንኸይረክብ ምግባር ምዃኑ እምበር ዝኾነ ናሽናል ሴኩሪቲ ፀገም ሃልይዎ ወይ ረብሓ ሃልይዎ ኣይኮነ ትብል ኣላ Secondly, the economic picture, which is also one of dependency, here just about averting collapse. Ethiopia's revenues from taxes and exports continue to decline, with the latter artificially boosted by the export of minerals. Mining is increasingly important, and it comes with high levels of conflict risk. Proposed economic reforms, including devaluation, will, in my view, do little to address the deep dysfunctionality of the Ethiopian. ቁጠባ ናይ ኢትዮጵያ ብጣዕሚ ፀገም ከም ዘሎ ሓደ ካብቲ ፀገም ድማ ኣታዊታቱ ካብ ግብሪ ይኹን ካብ ካሊእ ኣዝዩ ትሑት ደረጃ ከም ዘለዎን ካብ ማዕድናትን ካብ ካልእን ብዝመፅእ ዘሎ መንገዲ ብዙሕ ሪስክ ዘለዎም ክነሶም ብኡ እዩ ኣርቲፊሻል እቲ ቁጠባ ፅቡቅ ዝመስል ዘሎ ስለዚ እዚ እውን ኣብቲ መጀመርያ ዝበልዎ ተፀጋዕነት ናብ ናይ ካልኦት ናፃ ዝኾነ ውሳነ ይወስድ ከም ዘየለን ብውሽጣዊ ናይ ኢኮኖሚክ ማኒፑሌሽን ወይ ከዓ ኣብቲ ውሽጢ እቲ ቁጠባ እናተፃወትካ ጌም እዩ ዝቕፅል ዘሎ እምበር ርጉእ ዝኾነ ቁጠባዊ መድረክ ከም ዘይብላ እቲ ሃገር እያ economy under current policy, but it will exacerbate the erosion of service delivery. The scope for leverage on the part of the IFIs or European partners should be carefully considered in a context of high levels of largesse, particularly from the Gulf states, but also including Chinese debt rescheduling. Thirdly, the domestic political level. እቲ ኤውሮፓ ሕብረት ምስ ኢትዮጵያ ክገብሮ ዝፍትን ዘሎ ርክባት ይኹን ረብሓት ሽርክነታት ጥንቃቐ ከም ዘድልዮ እቲ ሃገር ብዙሕ ተፀጋዕነት ከም ዘለዎ ዓብይ ዕዳ ከም ዘለዋን ከምቲ ዝበሎ ድማ እቲ መንግስቲ ናፃ ዝኾነ ውሳነ ከይገበረ ብካልኦት ተፀጊዑ ዝኸይድ ስለ ዘሎ ጥንቃቐ ከም ዘድልዮ ናበለት መደብነንታ ተባላ Ongoing concentration and personalization of power in the person of the Prime Minister, who again shuffled his cabinet this week. This is an increasingly regular pattern, and on this occasion demonstrated just how far the pool of loyal political loyalists on which he's able to draw has shrunk, particularly amongst Tigrayan and Amhara politicians. Over the ኣብ ፖለቲካዊ መዳይ እንተመፂና ናይ ሰበስልጣናት ምቅያር ዘደማ ሙሱ ዝቐርቡ ክሕግዝዎ ዝኽእሉ ከፀግዑ ደገፍ ክብዎ ዝኽእሉ ዝበሎም የመፅእ ከም ዘሎን እዚ ድማ እንታይ የንፀባርቕ ኣሎ ክሳብ ክንደይ ደገፍ ሲኢኑ ከም ዘሎ ብፍላይ ካብ ኣምሓራ ጠቕላላ ዝድግፎ ከም ዘይብሉ ከምኡ ድማ ካብ ትግራይ ስለዚ ገለ ካብቶም ዓበይቲ ናይ ፖለቲካ ጌም ናይ ኢትዮጵያ ፀዋቱ ዝነበሩ ጠቕላላ ፀቅዒ ሲኢኑ ኣብቶም ንዑ ክድግፉ ዝኽእሉ ናብ ኦሮሞ ጥራይ እናወደቐ ይኸይድ ከም ዘሎ ብተደጋጋሚ ዝረአ ዘሎ ባህሪ The last 6 months, prominent Oromos and Amharas have withdrawn from the ruling Prosperity Party, and along with key opposition figures, many are now based outside the country or jailed. Fourthly, the erosion of state delivery capacity.
One of the most important and least talked about effects of the last decade of underfunding and political centralization has been the disintegration of local state delivery capacity in health, education, agriculture, or relief. One of Africa's most effective developmental states is now subject to widespread inertia, corruption, or collapse. So እቶም ናይ ራብዓይተነት ትጠቕሳ ዘላ እቶም ስቴትስ ወይ ካተን ክልላት ቀደም ነብሰን ዝኻለ ምሕደራን ነገራትን ጉዳያትን ባዕለን ክዛዝማ ዝኽእላ ነይረን ኣብዚ እዋን እዚ ግን ዓበይቲ ስልጣን ሰንትራላይዜሽን ዲሰንትራላይዝ ዝነበረ ናብ ሰንተር ናብ ኣዲስ ኣበባ ከምፅኦ ይፍትን ስለ ዘሎ ንዝተፈላለየ ብልሽውና ከምኡ ድማ ክልላት ነብሰን ዝኻለ ስራሕ ክሰርሓሉ ዘይከኣሉ ደረጃ ንታሕቲ ደኺመን ከም ዘለዋን እዚ ድማ ብልሽውና ካብ ሰንተር ዓበይ ሃገር ስለ ዝኾነ እሞ ምስቲ ዘሎ ናይ ውግን ገለመለን እቲ ኩነታት ናብ ብልሽውና ንክኸይድ ዝቐለለ ምዃኑ እያ ትነግር ዘላ ስለዚ እዚ ድማ ኣብ ታሪክ ናይቲ ኢትዮጵያ ኣብ ዝሓለፈ ዓመታት ኣብ ዝተሓተ ደረጃ ኣውዲቕዋ ከም ዘሎ ትሃገር Many of the data sets key to performance evaluation have been discontinued or eroded. Fifthly, I agree with the pessimism already expressed in the introductory remarks. Unresolved domestic conflict continues in at least 3 important regions to drain the resources of the country and boost human rights abuses. In Amhara, a popularly supported but fragmented insurgency has seen the army deployed since August last year in an increasingly bloody campaign. As has been noted, a 6-month state of emergency was recently renewed, and on the 29th of January, between 50 and 80 individuals are believed to have been killed at a... So, wow, this is really very detailed. ናይ ፀጥታ ኩነታት ክንርኢ ከለና ኣብ ትግራይ ዘሎ ኩነታት ይቕፅል ከም ዘሎን ሓደገኛ ከም ዘሎን ኣብ ኣምሓራ ሓደ ዕጡቕ ጉጅለ ዋላ እኳ ውሽጣዊ ሕብረት ዘይብሉ እንተኾነ ኣብ ዲቕ ዝበለ ውግእ ምስ ኣብዪ ኣሕመድ ምስርዓት ናቱ ከም ዘሎን እዚ ድማ ካብ ወርሒ 8 ዓመት ጀሚሩ ኣብ ውግን ሰፊሕ ተፃብኦም ከም ዘሎ ብመንፅሩ ድማ ምቕታል ናይ ሲቪላውያን ኣብ ዝሓለፈ እዋን ሪፖርት ጌርናዮም ዝነበርና ብተደጋጋሚ ዘጋጥም ክስተት ናኾነ ይመፅእ ኣሎ ናበለት ብግልፂ ተኸስኾም ዘላ Unconfirmed reports indicate execution-style killings by the army going door to door. This is not a war which can be won militarily, and it is unlikely that it will be resolved by negotiation in the near future. Secondly, in Oromia, እታ ተገርም ካንታ ኢላትካ ዝውግእ እዚ ብወታደራዊ ዓቕሚ ክፍታሕ ዝኽእል ኣይኮነን ምክንያቱ ህዝቢ ኣንፃሩ ተንስኡ ስለ ዘሎ እቲ ዘገርም ክፋል ግን ብውግእ ዘይውዳእ ብፖለቲካ ክውዳእ ዝኽእል ብከምኡ እውን ክውዳእ ዝኽእል ኣይኮነን ስለዚ ሕዱር ፅልኢ ናይቲ ስርዓት ናይ ኣቢ ስለ ዘሎ ብዲያሎግ ወይ ብዲስካሽን እውን ክፍታሕ ዝኽእል ኣይኮነን ትብል ኣላ ስለዚ እዚ ድማ ዓይነት ሲሪየስነስ ናይ ኢትዮጵያ ዘካብዶ ዘሎ The 5-year insurgency of the Oromo Liberation Army in the West came close to a negotiated settlement in November last year after weeks of work between the OLA and the military before failing at the last minute. Fighting continues. In both of these regions, the government... ናይ ኦሮሞ ምስቲ ኦነግ ሸነ ዝበሃል ዝተፈተነ ሽምግልና ኣብ ታንዛንያ ድማ ብዘይ ፍረ ከም ዝተበተነ ስለዚ ናይ ኦሮሞ ይቕፅል ኣሎ እቲ ናይ ኦነግ ወይ ከዓ ኦሮሞ ሊበሬሽን ፍሮንት ዝብል ኦኤልኤፍ ዝብል ከምኡ ድማ ናይ ኣምሓራ ፋኖ ብዝለዓለ መዓልታዊ ከም ዘጋጢሙ እናተባሃለ ዝረበሉ ዘሎ ኩነታት እዩ እቲ ናይ ትግራይ ጉዳይማ መዕለቢ ይረኸበ has closed the internet and journalists have been precluded from travel and arrested. In Tigray, although the cessation of hostilities agreement has held since November 2022 with no fighting between the signatories last year. Finally, the return of starvation and famine. The failure of the 2023 harvest መወዳእታ ድማ ደርቂ ከምኡ ድማ ፋሚን ደርቂ ማለት ናይ ኣምላኽ ብማይን ብገለን ዝመፅእ ፋሚን ግን ዓፀቦ ማለት እዩ መንግስቲ ምሕደራ ስለ ዘጉደለ እምበር እኽሊ ስለ ተሳነደ ኣይኮነስ ዓፀቦ ፌለር ናይቲ መንግስቲ ምዃኑ ስለዚ እታ ሃገር ኣብ ከመይ ደረጃ ኣብ ከመይ መድረክ ወሪዳ ከም ዘላ ዝገልፅ ሓበሬታ እዩ ከምዚ ኢሉ እናሃለወ ንእሽተይ ሓበሬታ ክበኩም እየ ባት ለንቅነ ኣቢ ኣባይቶ ዘጋጠመ ኩነታት እውን ረይዎ So come to three words anakum abi amlaqiyu abi ጻድቅዩ እናተባህለ መቸም እቲ ሃይማኖት መሳርሒ ናይ ፖለቲካ ከም ምዃኑ መጠን እንዲሁ ሓደ ካብቶም ካድረታት ኣብ ባይቶ ናይ ኣቢ እናዘየመ ኣብቲ ድሕሪት ኣቢ መልኣኽ ምዃኑ ገለ ዝገልፅ ንጉስ ምዃኑ ዶክተር አብይ ንጉስ ዶክተር አብይ
وس دكتور أبي تبهيل له أبي مالتي so and I'm sure he likes كم زعينة تونيش دمسي كم زعينة كالي أبناء سولو ميديا ونريانيري كالي كهن مساسالي نتوم ناي تجراي كميلو كزي ملومن صلوات كجبر لومن ملس زيناوي كم حدا عبي نجار مقبار مالتي زخا أفتاريخ ناي تبي عمل سيلان تخيلنا تي حدا نقوس حيل سلاسي زتك عملوا زنبرة ميلان تقولون نبيت خريستيانات كم مسار هنا بوليتيكا بمقبار ناي أملاخ لوخ كم مخانو even بزح ناي بيت خريستيانات سرعتات even تتصو من نقوس بحالون من البعض جيجان تلنا الروماني نسوتز أبجزيو زتاعت ويد مثلاً anyway نتي هيمانوت كم مسار هنا بوليتيكا كم مقبار ولا تم منفساوية نجي نعبيك ساكني كم زكالا غلولو نزناي بحرك ساكني تنبيتاتن قلن بحر كلو ناي نبل لازم تبيت هيمانوتات نبوليتيكا وجندا كم زتكملهم نتصريو and by the way كال انترفيو ناي بريزنت ساس جيرال كونيرا بالجزيرة كزارب كلو نحنا كم بوليتيكا ودافك كابك أدم كسابلومي هيمانوت نبوليتيكا حسيب ناي نفلتين أنا مسؤول الشباب ويمسكال تخصنا لهم but we never entertained the idea of religion a politica زبل ترى مالسي مثل الجزيرة زجبر تلاح زنبرق فيديو جير الكونيرة كاتكم رأيو عبد الرحمن فور أفريقيا لاتكم سلزي إيرترا نتهايمانوت كم هايمانوت بر a politica كتأتاتو ويمس politica كتحاس كم زي دلي نصور زخاني أكايدا زلوا يزها بدعمي أجدا سنة جلوا نتبخين نريو نبزجن نريو لنا تدقاقامي أبين بعلو كم باسري حنساب كسبق حنساب كتصلي قال بزح فيديوهات كم زلوا الفلطينا زها نتزبي أدنى غيركات نبنات كاجندا نبير ترى سجري but there is one thing that I want to show you. Takes a personal interest in and oversees these superficial projects, treating them as his own pet initiatives. Many of these endeavors are funded through foreign aid and loans. He takes pride in showcasing these projects to esteemed guests, presenting them as personal achievements. AB's focus بس تري وزلهم بيت منجستي نا إثيوبيا يو لنكني أمريق وزلوا عبي للعشرة بليون دولار وسدايو كابتا عمت هاو باجت نا يتهجر زبزيو يتهجر تايت مثلا بدي سابق تري خلها أبكال زوبات هزلو تركيت ميت سجر وج أجرجرجن أين تايون سلزي this is a very shocking كونتات نا إثيوبيا مالتيو تي أبتكا دي سابق زكبر زلو projects lavish مس معرباويان مس ناي دبي مس بحال أبو ظبي مس كمو زي باي ذا واي بيت منجس زي كاب وايت هاوس كم ناي فرنسا كم ناي عبد الإنجليز كم ناي تشاينا كم ناي روسيا بيت منجس زي عبيهيو and why is that I don't understand سلام تايم خانو زحات سبات إثيوبيان زكبر وفيديو زي seems to be on high-profile initiatives, often at the expense of crucial infrastructure like schools, hospitals, and roads. Critics argue that he appears disconnected from the daily struggles of the most vulnerable individuals in his country, living in a separate reality. This has resulted in the neglect of important priorities like reconstructing the war-torn economy and resettling the 5 million displaced Ethiopians. Additionally, AB has put forth plans for the construction of a $15 billion palace, even as the country is in dire need of resources to reconstruct hospitals and schools in the aftermath of the civil war. Struggling schools and a lack of essential services, all of which have been exacerbated by the devastating impact of 13 million. So كم تري وزلهم نبزحات مرحتي أبتي ناي وعلى أفريقيا أبتي بيت منقسناتو عدي موام كم زنبري زدما من البعض حلفنا بالكو كريكون كفتني كم نريد لنا congratulations يبلو خمس نبرون هذا عبي بيت منقس تغير له it's a very expensive Ethiopia ناي foreign currency سأجمع له أنا بلتن هنا كم تصاب ناي حورة أوروبا أبزح حلفونا ريكم نيرة تجنزب زو هبزلو تحجز زو هبزلو لك أنا تحجر بعد ده يكونه value زي بلوم زناب النسي أتعوز مس project يكونن نابزي بلاك إتخاذ الله جنزب أتعو كم تعال كاز خلا يكونن لذي it's good نمنجست كم زعينت بيت منجست كله nothing bad but بعق مخان تخونه زحشيو كم زيتات location air travel اللي وعدا تاريخها مبزحتو projects عندنا نايديجاتات نايجلمل زو عليو سلزي this is a very intelligent investment كم زجاوتي وي كم زي حماق مالتيكم كونجن income زي إتو جزاوتك ساب زي كونه وي أتاويتا زي توالكاك ساب زي كونه وتسيت ناتو دروتي كهون زغل بزو خينا بتجن زاون حنتي كابتن أزارابيت أرسي خينا زلا أبزو كنتات يا أبدرار فور أفريقيا لاتكم ذا فيديو أبغى أكيدكم درار فور أفريقيا كتري وقت خلتنا إنجليش كم تقول لك زي زبلا مالتي Our next video is going to be أبتناتنا كنتات كملسينا كم تلنكني أزارا بخينو زنبري أرستي تذكروا تقينكم إسكازيان اسمعيا بو غيرنا أبتناي أمباسادرنا إيرترا زهبو كم دما بريزنت سيازبلو كناتينا مالتي تريودا اللغم ماي كاميري تانيو كلها تم راح تدما أبو تريوا مالهم
ሕጂ ተመሊስና ናብታ ጉዳይና ክናቱ ኢና ምናልባት ግዜ ተረኺበ ተመሊሰ ከረየኩም እየ ማለት እዩ Mediterranean is not news. It is not news. It's a tragedy. It's sad for the family. It is not news. It has happened hundreds and hundreds of times. That is not news. سبب أب معكلاي بحري انتميتو وي أب بحري كسجر كله انتميتو زينا يكونن زحزني يمكن زينا يكونن طبعا زينا زيكم سبب يكونن أزنتاي مالتيو بتفترعوا موت سب أجدا سنة يبلونا بليز مهرم زلو زي حدا قلنا سبي كن فلتان كلا نزت تسعب سبعة وقتلوا تغليهم تسعبوا تغليهم انت عينت نكس عما كم زكبرنا مفلات كن زي أتوم بدحر ما جارجع أبزي ناي برجيد نحمدو أبزي حجي violent بس يوصل لدرجة نخبط صح زقوس حدا إنجنير زكبر بدحر ما جارجع زي نفس وقف زوج أدمع نبي يرترا خلاقبو كفانا يرترا كم مصحف دحر زيبل ليتم معلتنا أرتيكل ناتو زخون يكون في تجري زقاتمه مسنا يرترا كونكت خبر زفتني سمعوا عجوه A demonstration outside the Eritrean embassy is not news. It may make you feel better, but after game باسي مقبار الزن ودزن كابز سلسته مهريوم إذا سمعوا أهل بيمس غازي يمس مخايل يمس قداينا يقول خمتانا مجمرنا زخمنا تزكينا كم تحكي مخرجنا بزقمتا نبوليس حقدا قال زلها حقاتهم ناي بلانيت بهذا زلو ساتون هنا بقينا حمدو مالت حقاوي يكون بقينا حمدو مالت معبل هم صلاي بتزعمنا له دموز ستي مالتي بقينا حمدو مالت قرص حيلي مالتي أهل بيمس غازي يمس كم تزد بلاكم زلو برقينا حمدو 1 to 1 بتاناتو definition مالتيو تيروريست جروبيو قبر شبراو جروبيو حق زي خبر تيروريزم مالت نسيفيلاو حزبي كاب حق وصاي نحقت حيسو نسيفيلاو حزبي نبوليتيكاوا اجندا زتك مالتيو تيروريزم زبال باي ديفينيشن مالتيو زي كنصر لكم الله قبر شبرا زبال ديفينيشن ناتو اب جوجل كيتكم صحافو تسفاني وس اب تويتر او ريدوانيرو باي ديفينيشن تيروريزم مالت بوليتيكاوا اجندا زلوو نت بوليتيكاوا اجندو نمسمع دما نمسلا دما انتاي زتكم غونلس زتكم اصوار كون غل كارا كون غل كال زتكم اب لعلمان بسيفيلاويان اب جنبار كيدي يكون قبر شبرا نسيفيلاو حزبي خاص هاسي جس وات تايب لالو زي حق انت حسينا دموت ساتيو يبلالو نمنتاي علامه غ ابي يرترا زلو منقسن مغيار ويكا بوليتيكاوا جنان مسلا ስለዚህ እዚ 1 to 1 በቲ ዘረባናቶም ግብረ ሽበራ ኃይል ምዃኑ ባዕሉ ይገልጽ አለው ኣብዚ ታሰልጣኒዮም ዝበለኻስ ማያጅ hundreds of times it is not news. News is something you've never seen before. News is what it says on the front. It is new, right? It's really simple. These are not difficult. So you're manufacturing the news, but you need to think of the angle. Do not go and have another demonstration outside the Eritrean embassy unless you're going to burn it down. Which I didn't say, okay. So أنا كم تقبل كونجيركم سدوا سلام عسل في مقبار زينا يكونن مهنيات فلوي نجار سلزي يكونه قبلين أبكنين باسير ترادي خالق ترجم يبلون زينا أنت بدليهم أب عالم بزعبهم كتزارم تدليهم كيتكم إمباسنا يرترا أكعصلوا يزبلهم زلوا كيتكم أب فيستيفالات نيرترا أكعصلوا نتبوتا نسيني وسكاون yes absolutely نتزبلوا كيرمو جزاك أوتوبسات أكعصلهم سرجع أكعصلهم بوتات عنيهم كل زبلوا زلوا نني وسبقوا that's why دما كلاتهم أتي زينا نايت هاجر أو زبل زلوا مهنياتو عبق سارس بس قبره سزي the architect نايت حسب زبل زلوا سيميناريو أنا كم زينا قر كونجر كون سدوي بلال of course زقد سبك فلتر له بدحر ما قارجات سنه لاون أبتنا يرتراس تقبرون كمل سينا ده حركة كريكمي لما لا سجب زيا أمباسادرنا يرترا أبناء هولان تليفون أبناء هولان تلفزيون قريب زقبرون نعاي كيبلنا مثل الآي وقيدنا والتحاد نتقتيرنا زود قين خنتكل زرق قين خطل كين خبنا عدو عين زيد مسارعنا خبتات حوخنا للزفت عبقات لي حدقو كلسن كلنا تضحكو زود قين خنتك زنقتين خطلك كين خبنا عدو عين زهوز كين
So ሕጂ ኢንተርቪው ናይ ኤርቲቪ ናይ ኤርትራ እስከ ንስማዕ እያ እዚኣ ትሕቶን እትመልስን ፅቡቅ ጌርና ንስማዕ I'm disappointed that this violence and reckless act should be condemned by all peace-loving, law-abiding people. How embarrassed were you about the extent of the violence? እዚኦም ብድዕ ናይዞም ጋዜጠኛታት ኤቭሪ ታይም ደምካ ይዘፍልሓልካ መጀመርያ እዚ ገበን እዚ ኣብ ሆላንድ ያጋጢሙ okay ኣብ ሆላንድ ያጋጢሙ and has nothing to do with ኤምባሲ ናይ ኤርትራ respectful ክሓተ ይግባእ ኤርትራውያን ብሕጋዊ መንገዲ ነቲ ኣውቶሪቲ ነቲ ኣብኡ ዘሎ ሕጋዊ ኣካል ሓቲቶም ገንዘቦም ከፊሎም ቦታ ሒዞም ፕላን ገይሮም ፌስታ ይገብርለው እንታዋይ ሓይሊ እዩ ካልእ መፅኡ ነዚ ጉዳይ እዚ ብሓይሊ ዘፍርስ ብኸመይ መንገዲ እዩ ነቲ ናይ ኤርትራ ኤምባሲ ሓላፍነት ወይ ከዓ ፀገም ክፈጥረሉ ዝኽእል ኣብ ዝኾነ ይኹን ትካል ከምኡ እዩ ኣብ ዝኾነ ይኹን ዓለም እውን ከምኡ እዩ ግን ኣብ ልዕሊ ኤርትራ ዝነበሮም ኣሉታዊ ኣጠማምታ ከምኡ ድማ ሕልፍ ዝበለ ፅጋብ ተሓታትነት ዘይብሉ ድሌትካ ኢልካ ድሌትካ ፀሪፍካ ምኻድ ስለ ዘሎ ልሙድ ኮይኑ ስለ ዝነበረ ኣይሆብ ግዜ ክህሉ ትፀባፅበሉ በዚ ኮይኑ በቲ ግን እንታይ ዝብል ዘሎ እዚ ተገይሩ ዘሎ ጉዳይ ኩሉ ዓለም ክኹንኖ ዝግባእ እቶም ንዑ ዝገበሩ ድማ ኣብ ሕጊ ክቐርቡ ይግባእ ኢሉ ተዛሪብት ኣምባሳደር ናይ ኤርትራ ክሳብ ክንደይ የሕፍረካ ነዚ ክትርኢ ከለኻ ከምዚ ዓይነት ፀገም ክትርኢ ከለኻ ናበለይ ዝገልፆ ዘሎ Embarrassed were you about the extent of the violence because we see the images again 8 police officers injured a lot of damage 13 of your countrymen arrested. It is how embarrassed እንታይ embarrassed ክገብሮ ዝኽእል ንዑ ስደፈፂሞ ወይ ትገበን anyway ዳሓንስ ማይ እንታይ ልምልስ really unfortunate that the police, the guardians of peace and security of the community, to be attacked by these hooligans is not acceptable. Can you explain to us Western viewers why an Eritrean political conflict is being fought out on Western streets? This is not እንታይ ኢልዎ እቲ ዘጋጠመ ኩነታት ኣንጻር ሕጊ ነይሩ ኣንጻር ኤርትራውያን ኣይኮነ ነይሩ ሕጊ ዘውፅኦ ስርዓትን ኣካይዳን ንዑ ጥሒሱ ዝኸይድ ዘሎ ንኤርትራውያን ኣይኮነን ሓደ ወዲ ክገልፀልኩም እየ ስለምንታይ ከምብለኩም ኣለኹ ሓደ ናይ ኣፍጋኒስታን መፅኡ ግብረ ሽበራ እንተኸይዱ ግብረ ሽበራ ኣብ ሆላንድ እንተገይሩ ንመንግስቲ ሆላንድ ኣይኮኑ ዝፀርፉ ንመንግስቲ ኣፍጋኒስታን ኣይኮኑ ዝፀርፉ ኣብ ልዕሊ ኤርትራ ግን እዚ ንዕቀት ዘሎ ስለ ደሻደኖም እዩ እምበር ንሱ ይኮነን ኣበጊስዎም እዚኣቶም ምናልባት ከምዚ ኢሎም ክፀርፍዎ ወይ ከምዚ ኢሎም ክደፍሩ ኣንጻር ኣምባሳደር ማእስ ምኾነ ነይሩ መስለኩም እቶም ተቃወምቲ ናይ ኤርትራ በዓል ገይሮም ፌስቲቫል ገይሮም ክነሶም ናይ ኤርትራ ደገፍቲ ነቲ መንግስቲ ብምስ መንግስቲ ርክብ ዘለዎም ከይዶም ኣብቲ ቦታ ዕንወት እንተዝገብሩ ነይሮም እዚ ካላርስ ነይሩ እዞም ሰባት እዚኣቶም ግን ፖለቲካዊ ኢቨንት ይኮነን በዓል ናይ ሃገራዊ በዓል የብዕሉ ኣለው እዚ ድማ ኣብ ዝኾነ ይኹን ሕጊ ኣብ ትሕቲ እቲ ሃገር ደስ ዝበለካ በዓል ከተብዕል መሰል ኣለካ ንዑ ብሕጊ ንዝገብሩ ዘሎ ካልእ ሰብ ካልእ ሓይሊ መፅኡ መን ገይርዎ እንታውነቶም ይከይረጋገፁ መን እዮም እቶም ሰባት ስለምንታይ እዮም ነቶም ሰባት ከምኡ ዝገበሩ እዮም ክሓቱ ዝግባእ እምበር ነዚ ኣምባሳደር ኣይኮኑ ክሓቱ ዝግባእ ግን anyway it is what it is a political issue. This is a lawlessness group of people merely focusing on the disruption and obstruction of Eritrean gatherings. Eritreans, peaceful community, peace-loving, law-abiding people. So the whole idea of this group is to disturb that community. So you say it's not political, but you are a representative of a government that... So, again, እቲ ንምንታይ ሓቲት ይኮነ እቲ ኣገባብ ኣተሓተታ እዩ ዝሕርቐካ ዘሎ ብሓፈሻ ግን እንታይ ዝብል ዘሎ ኤርትራውያን ሕጊ ዘኽብሩ እዮም ብሕጊ ተማዚዞም ዝኸዱ እዮም እዞም ሰባት ዝመፁ ድማ ነቲ ሕብረተሰብ ዝውክሉ ይኮኑን ምክንያቱ እቲ ሕብረተሰብ ኣብ ከምዚ ባህሪ ንክኸውን እታ ኤምባሲ ይኹን እቲ ኮሚኒቲ ናይ ኤርትራ ኣየተባብዕን እዩ መብዛሕትኡ ኤርትራዊ ሕጊ ኣተግቢሩ በታ ዘላቱ ሕጊ ወፊሩን ሰሪሑን ክኣቱ ዝደሊ እዩ ምስቲ መንግስቲ ኣብ ኤርትራ ዘሎ ከይተሰማምዕ ትኽእል ኢኻ absolutely acceptable ኣብቲ ትነብረሉ ዘለኻ ብዘፍቅዶ ብሕጋዊ መንገዲ ክትቃወሞ ትኽእል ኢኻ ተርጂኽንል በቲ ኣብቲ ውሽጢ እቲ ሃገር ልክዕ ከምቲ ንስኻ መሰል ዘለካ ክትቃወም እቲ ሓደ ኤርትራዊ ድማ ንመንግስቲ ኤርትራ ክድግፍ መሰሉ እዩ ነዚ ድማ ክትክሕዶ ይትኽእልኒ ኢኻ ኣብ ኤርትራ ይትክሕዶ ኣብ ኤውሮጳ ይትክሕዶ ስለዚ ንስኻ ነታ መሰልካ በቲ ሕጋዊ መንገዲ ከተተግብራ ፈትን ነቲ ሕጊ ኣተግቢሩ ብፖሊስ ተኸቢቡ ንዘሎ ንዑ ክትረክብ ስለዘይከኣልካ ነቶም ፖሊስ ሓይልኻ ከተርእዮም ፈቲንካ ተገምጢልካ ነቲ ኣብታ ፌስቲቫል ብሕጊ ተማዚዙ ዝገብር ዝነበረ ክፀርፍ ምፍታን ግን ናይዚ ጋዜጠኛ ናይ ብሓቂ ዝሕፍር እዩ hundreds of thousands of people flee from and that still tries to control these people in their new countries. There are numerous reports on that. Now we all condemn violence, but why are you surprised your actions lead to opposition?
Are you not surprised? People out of the blue come to the street, go on rampage, burn cars, break windows, attack police officers. You support that? You think it's normal? Nobody says it's normal. I'm just pointing out to the fact that it maybe didn't come out of the blue. Don't you think you have a responsibility yourself? On what way? We are here to serve our people. Any Eritrean who comes to the embassy. እንታይ ኢሉ ኣብቲ ከምዚ ዓይነት ጎነፅ ብምካየዱ ንዓኻ ብኸመይ የገርመካ ብማይት ኣሽሓት ካብ ሃገርካ ነቲ ስርዓት ኣብ ኤርትራ ዘሎ ፀልዩ ሃዲሙ ኸይዱ ኣሎ ስለዚ ከምዚ ኮይኑ ክመፀካስ ብኸመይ ሓላፍነት ዘይትወስደሉ ኢልዎስ እንታይ ዘገርም ኣለካ ኢልዎ ነቲ ኣምባሳደር እንተኾይነ ዘይግረም ኢልዎ ምስ ፖሊስ ዝበኣስ ሰብ ሕጊ ዘፍርስ ሰብ ልዕሊ ሕጊ ኮይኑ ሕጊ ተማእሲሱ ንዝኸይድ ክሃርም ዝኽእል መኪና ዝሰብር ንፖሊስ ዝሃርብ ንዓኻ የገርመካ እንዲልዎስ እዚ በያሉንስ ኣይገርምን ኣይኮና ንብል ዘለና ኤርትራ ግን ስለምንታይ ትግረም በዚ ይብሎ ባዕሎም ዝሃንደስዎ ሸርሒ ባዕሎም ዝገብርዎ ዝነበሩ ገበናት ኣብ ልዕሊ ኤርትራ ንዑ ሸለል ኢሎም ሕጊ ናይ ዓለም ጥሒሶም ብዘይ ዝኾነ ይኹን ጭብጥን ሃገር እገዳ ዘውርዱ ዝነበሩ ከይሓፈሩ ከምኡ ዝኸዱ ዝነበሩ ተገምጢሎም ሎም እንታይ ይብሉ ኣለዉ ኢትስ ጀስት ሾኪንግ ኣብዚ ምዕራባዊ ዓለም ዘሎ ሜይቢ ሂፖክራሲ ክትብሎ ትኽእል ሜይቢ ዘይምፍላጥ ድንቁርና ክትብሎ ትኽእል ግን ብሓፈሻ ኤርትራውያን ኣብ ዓድና ንኸይንነብር ዝግበር ዝነበረ ዘመተ ነቲ ሃገር መሓውራ ንኸነልምስ ሕጂ እውን ከም ፃልኩም እየ መለስ ዜናዊ ከምኡ ክብል ከሎ ከም ፃልኩም እየ ስለዚ እቲ ዝግበር ዝነበረ ህንደሳ ንዑ ፈቲሾም ዝረኽቡ ተሓቃውም ረኸብዎ እቲ መንእሰይ ግን ኣብቲ ዓዱ ብዝበፆ መንገዲ ካብቲ ሃገሩ ኮፍ ኢሉ ንኸይነብር ኣብ ካልኦት ሃገራት እኳ ፀገም የለን ማለት ኣይኮነን እቲ ዘጋጠመ ኩነታት ግን ካምፔይን ብኩሉ ዝተገበረ እዩ እንድ ነዚ ኤምባሲ እዚ ድማ ብቐጥታ ነዚ ሕጂ ዘጋጠመ ገበን ኦኬ ኣብ ኤርትራ ዝነበረ ፖለቲካ እዚ ንትን ክትብል ትኽእል ኢኻ ክብልዎ መኻሉ መሓተትዎ ግን ነታ ኣብ ሆላንድ ዘጋጠመት ኩነታት ግን ናብኡ ጠቕሊሉ ክሓቶ ምፍታኑ ግን ዘገርም እዩ We try our best to give services. We make good relations with them. We have also good relations with our community. We are always present in their events. They invite us, we go because we are families. These people, some of them Eritrean, some of them are not, are there to disturb this peaceful community. I think it is the responsibility of the Dutch police and the Dutch authority to discipline them, to go according to the law of the land, and to respect the right of other people. But again, members of the Eritrean community say your government, which is a dictatorial one, which has been for many years, has too much influence on their lives. This is a distortion of facts. I reject this. This is a blackmail. This is the campaign by the anti-Eritrean groups like Miriam. So ከምቲ ንሪኦ ዘለና ብተደጋጋሚ ነቲ ሕርቃን ኣብ ፅርግያ ዘጋጠመ ናብኡ ከውፅኦ ሓሲቡ ከም ዝነበረ ይፍለጡ እንድዩ ከምዚ እንተገይሮም ድማ እዮም ክብሪ ዝወሃቦም ኣብ ኤርትራ እንታይ ዓይነት መንግስቲ ኣሎ ንሆላንድ ዝምልከት ኣይኮነን ሆላንድ ምስ ካልኦት ዲክታቶርያላውያን መንግስታውያን ክትሰርሕ ፀገም ዘይብላ ሃገር እያ ንረብሓ ክሳብ ዝኾነ ምስ ስዑድያ ከምኡ ኢሎም ኣይዛረቡን እዮም ኣብ ስዑድያ ዲክታተር እዩ ዘሎ ንስዑድያን ከምኡ ኢሎም ኣይዛረቡን እዮም ዋላ ሰብ ቀቲሉ ዋላ ገርጊሩ ኣይዛረቡን እዮም እዚ ግን ድፍረት ናይተን ሃገራት ናይ ኣፍሪካ ብፍላይ ንኤርትራ ኣብ ልዕሊ ኤርትራ ታርጌት ዝነበረ ኣካይዳ ስለ ዝነበረ ንዑ ዘንፀባርቕ ኢና ንሪኦ ዘለና ብተደጋጋሚ እዚ ሰብ እዚ ኣብቲ ዓዲ ዝነብር እንተሎ በቲ ሕጊ ናይቲ ዓዲ ክኸይድ ይግባእ ሕጊ እንተጥሒሱ ድማ ፖሊስ ናይ ሆላንድ ድዩ እቲ ኣገባብ ሕጊ ናይ ሆላንድ ዲስፕሊን ከትሕዞ ሕጊ ክምህሮ ሕጊ ከርዮ ነቲ ዝፈፅመ ገበን ድማ ክቆፅዖ ይግባእ ኢሉ መሊሱሉ እዚ ትዛረቦ ዘለካ ሕጂ ግን ካብ ሓቂ ዝረሓቐ ወንጀል ኣብ ልዕሊ ኤርትራ ብካልኦት ፖለቲካውያን ኣጀንዳታት ዝግበር ዘረባ ኢኻ ትደግመለይ ዘለካ ከም በዓል ፕሮፌሰር ሚርያም ዝብልዎ እዩ By Rysen from the Netherlands, Martin Prout from the UK, who with audacity on the open clearly campaign. Yeah, so you point to human rights activists who have been threatened. You point to Dutch authorities. But I'm asking about your responsibility. For instance, you are in Brussels. Why aren't you in The Hague? No, I'm planning to go to the place. We even spoke with the Ministry of Foreign Affairs about this issue. I'm traveling shortly to the Netherlands to speak with the community and as well with the Ministry of Foreign Affairs. Okay, and when will you come? Shortly. We have not fixed the date yet. ሓላፍነት ናትካ እንታይ ስለምንታይ ኣብቲ ቦታ ክትከይድ ዘይካ ስለምንታይ ኣብ ብራስልስ ኣለካ ስለምንታይ ናብ ሄግ ዘይመፃኻ ይብሎ ኣሎ ምስቲ ኣብ ሚኒስትሪ ጉዳያት ወፃኢ ናይ ሆላንድ ተዘራሪበ ኣለኹ ኣብቲ ቦታ እውን ክመፅእ ሓሲበ ኣለኹ ቆፀራ ሒዝ ኣብቲ በዓልቲ ቆፀራ ክመፅእ ይብሎ ኣሎ ማዕፂኻ ክትመፅእ ክሳብ ሕጂ ዝተወሰነ ዕለት የለን እናበለ ይመላለሱ ኣሎ ኮምፒተንትሊ ዝምለ ዘሎት ኣምባሳደር እቲ ድፍረት ናይቲ ጋዜጠኛ ግን ናቲንግ ሰርፕራይዚንግ መብዛሕትኡ ግዜ ንመራሕቲ ናይ ኣፍሪካ ዘጋጥም ዝርአ ንዕቀት እዩ ኣብ ካልእ ከምኡ ዓይነት ብድዕ ዘለዎ ዘረባ ይትርን ኢኻ And then what will you do to prevent this from happening again? My friend, we don't have any control on this group. I told you, they are not part of the Eritrean. እቲ ሕቶና እትሲ ክሳብ ክንደይ ስትቢት ምዃኑ እቲ ጋዜጠኛ ዝገልጽ
نزل استفزم كنتات أنا لعلقة سريو أنا زوكلهم سبعة يكون قليهم إيرتراويان يوم قليهم جنا يكونون إزجن أنا زوقها صار حيلي يكونن نحنا توم أنا زوزهم ويكاتهم أنا مسوم نيتي إيرتراو كوميونيتي أنا توم سيسرحوا حقيت نيتهجر أخبيرهم نقخدوا نززينا أبو مسيوم نزربوشو كنت منقسنا هولنديو سقوم تقص الزغل يبلو العجون دقيمو أنا بحكي زحرق They claim to be Eritreans. The community we have relations with are peaceful, law-abiding people. We have no relationship. Anyway, تازربا نتملالس تخيدالا أبزكال رخيبة نيري نبحكي زحفريو. Waarom zijn deze mensen dan zo boos op elkaar? Nou, dat ga ik u uitleggen. Die brigade Namedou, die buiten al dat geweld heeft gepleegd, dat zijn eigenlijk geen Eritreërs. Dat zijn Ethiopiërs, dat zijn jongeren die uit de Tigray-regio komen. زاسبزيا انتي مخانو سلطانا يفلت كونجن تي زغبر زنبره برغيد نحمدو ايرتراويان ايكونون تغاريوم كابيتشيبيا منابلت زاربالا توم داتش تسمعوا كتسمعوا وتخلوا تخون regio komen. Tigray is ook een volk en daar in dat gebied is al een paar jaar nu een burgeroorlog gaande en tot op heden is die niet gewonnen door hen. En die willen nu hun woede, hun frustratie, hun boosheid uiten, afreageren met zwaar fysiek geweld tegen deze mensen. ያው ኩሉ ሰብ ከም ዝፈልጦ ዝተወሰና ተሓቢእና ኢና ነርና ምክንያቱ ፈቲና ከይኮንና ብፀገምና ያው ወረቀትና ብኤርትራ لوز قلو كتباهي لي قدم اسرع عمد كشمن خلى خدم ايسمع عند الكايوت باجيغو اير عند الكايوت ربي يربى يسمع كاب 4 كيلو مقاله يدربي فدع اسرع عمد بدرب وهابي إذا أيتولو إتي إتكم يا ماللي تاويان وعود أيبدلكم من إيرتراويان كإيرتران كليلو آجر لمليت بسانكشنم يون وات ايفر بميدرجو ነገሮች ኤርትራ ተነጥላ እንድትታይ ያደረጋለው ቲፒኤልኤፍ ከአካባቢው ማህበረሰብ እንዲነጠል የተለያዩ ማዕቀቦች በላዩ ላይ እንዲጫኑበት ለማድረግ ነው። የመጀመሪያው በኢጋድ ደረጃ፣ ቀጥሎ በአፍሪካ አንድነት ደረጃ፣ ቀጥሎ በተባበሩት መንግስታት ደረጃ በሶስቱ ምርከኖች ሰፊ ስራ ተሰርቷል። በፍላጥ ተገብረ ነገር ነዚ ክትገብር ግን أوش إذا 5 عامات تمع بابلا نايت حدقي كميلي معبيلون دحرلنا فلما نايم حرا شوفانيزم ببحل نايم حرا شوفانيزم ترايقانا بحفشو ننعقينا ينعقنا مبلونا كم زيلهم متعن كمان يبلهم كم زغمان يلهم نعجي نتيجة بسمعيتو تراساسنو أو كندي بقنوع بوليتيكاوي التحساسبة نب بسمعيت كم دزازن قبر مرساوي مرقصيتات كم دوسدن تقورو بخوميو تبيلو قفعتات اي نبرم مالات اكون من عاق اي نبرم مالات من عاق نا كل حزب محرم من عاق يكون النيرو نا يوسن قجلنا يسبفوا لي روحه نعقتي نيرو بوزح حزب تግራይ ጥራይ يكون نخلو حزبتاتنا ኢትዮጵያውን بنعقت تمد نبره صبي قجلاتات نيرو بتفلالي ملكه كلهم حرام ولا قال والله نزي حجي تزغدفو حدقي تمزميزو بزنبو አገባ ኣብ ክንዲ ቁኑዕ መረዳእታት ሁሉ እቶም ዝንዕቁና እንድፅፉና እንደለው እቶም ገዛእቲ እምበር ህዝቢ ይኮነን ስለዚህ ምስ ህዝቢ ምፅላእን ምስ ገዛእትን ጨኮንትን መግጣምን ክልተ ነገራት ኩልቲኡ ደባሊቕካ ይተምፀን ኢኻ ራይትካ ሽዑ ሰሪሑ ትብል ትኽእል መሰሪ ሱሳን ኢልካ ትገልፆ ትኽእል ዝተፈላለዩ ካልእ መግለፂታት እውን ክትህቦ ትኽእል ኣብ መወዳእታ ግን ፅልኢ ኣይትኹስኩስን ኢኻ ትዝፅላእ ኣሎ እንድሕር ኮይኑ ነቲ ተጠቃሚ ትበዳሊ ዝበሃል ፀቢብ ጉጅለ ክቕብል ዘለዎ ተዘይሎ ናብ ህዝቢ ብህዝቢ ዝኸይድ ፅልእታት ኣይትፈጥርን ኢኻ የለን እሱ ግን ሰሪሑ ሽዑ እዋንቲ ኢልካ ትዛረብ ትኽእል ኢኻ ድሕሪኡ ናብ ምንታይ መፅዩ ኣብ ውሽጢ 30 ዓመታት እምበኣር ንናዓቕ ኢና ናይ ኣምሓራ ሾቨኒዝም ከምዝን ኢልካ ምዝራብ ጥራይ ዘይኮነ ናይ ገዛእ ርእስኻ ሾቨኒዝም ትኹስኩስ ኢጎናትካና ንሕና ዝሓየልና ኢና ንሕና ዝሃብተምና ኢና ንሕና ዘበልና ኢና ብሙሉእ እቲ ኤትኒካዊ ምክፍፋላት ዝፈጠሮ ሃዋህው እዚ ሓድሽ ደርቢ ወይ ሓድሽ ናይ ቁጠባ ጉጅለ ተፈልጠን ኣብ ነንበይኖም ክልላት ዝነበሩ ነጋዶ ዝነበሩ ኣወፈርቲ ዝበሃሉ ወይ ሰብዋኒን መብዛሕቶም ሰብ ፍሉይ ረብሓ እዮም ካብ ፀቢብ ጉጅለ ናይ ተራ ሰረቕቲ ናቶም ሰዓብቲ እናፈጠሩ ናይ ገዛ ርእሶም ሃብቲ ውልቃዊ ናይ ስድሮኦም ናይ ካልእ ማልእ ሃብትታት እናጥረዩ ከይዶም ኣብ መወዳእታ ንኩሉ ነቲ ካልእ ብሄራት ቀደም ዝዕዘምዘምሉን ዝኸስሉ ነበሩ ተፈጢሮም ኣብዚ መስርሕ እዚ እቲ ባህሊ እናተኾስኮሰ መፅኡ ኣብ ልዕሊ ተጋሩ ፅላኣት ክፍጥረ ጀሚሩ ክሳብ ክንደይ እዩ ብኸመይ መንገዲ ይረአ ነይሩ እንዳሒልካ ወያነ ብዝፈጠሮ ፀገም ንህዝቢ ትግራይ ኣብ ቅድሚ ህዝቢ ኢትዮጵያ ተፀላአ ገይርዎ ናይ ኢትዮጵያ ጉዳይ ጥራይ ኣይኮነ ኣንጻር ሻዕብያ እናበልካ ኣንጻር ኤርትራ ተፈጥረ ስምዒት እውን ክሳብ ዝሕጂ ትማል ዝረኣናዮ ናታቶም ሓድጊ ናይ ፅልኢ ምኹስኳስ እዩ ፅልኢ ምምሕዳር እዩ
ማኔጅመንት ናይ ማይክሮ ማኔጅመንት ናይ ፅልኢ እዚ ኩሉ ዝፈጠረ ሰዓብቲ ኣለዎም የብሎምን መንስዕቦም መናይስዕቦምን ኣይኮነን ኣብ መወዳእታ መደምደምታ ግን እዚ መስርሕ ናይ ከምዚ ዝኣመሰለ ሓድግን ኣብ ማዕባብልኡን ኣብ መወዳእታ ንህዝቢ ትግራይ ተፀላዒ ገይርዎ ነዚ ከዓ እዚ ፀቢብ ጉጅለ ናይ ወያነ ከም ረብሓ ጅሆ እዩ ሒዝዎ ንህዝቢ ትግራይ ተጠቂሙሉ እዩ ናብኡ ገፁ ይኽእል ማዕቢሉ ካብ ንናዓቕ ኢና ናብ ንዕብልል ኢና ንበልፅ ንሕና ዝዓይነቱ ተሓሳስባ ኸይዱ ንከምዚ ዓይነት ፖለቲካ ንከምዚ ዓይነት ሓድጊ ኣብ መወዳእታ መን ተሃስዩ መን ተበዲሉ እንድሕር ተባሂሉ ህዝቢ ትግራይ ተበዲሉ ክሳብ ዝሕጂ ትማሊ ዝግበር 10 ግዜ ዝረበሉ ሓንሳ ኣንፃር ማሕራ ሓንሳ ኣንፃር ፕሮስፐሪቲ ኣንፃር ሻዕብያ እናተባሃለ ነቲ ህዝቢ ቀፃሊ ናብ ፅልኢ ገፁ ናብ ስግኣት ገፁ ከም ዝሓስብ ምግባር ንዕኡ ማኔጅ ምግባር እዩ من كثير وشت 30 عامات ولا وشت 5 عامات ندحريلنا نجزا ارسو تسمى ويانا تبهال ويانا ناي مخته تاريخي دحري تزارب كون كان يبحك مش ويانا ناي دحجو جله شم دورسه يكونه ويانتي انصار عبللا تقاعده قلص تقلص خناتات ينيرو مش دحجي زلنا ويانا صبيق جله تزامده ነገር يبلون ግን بتفلالي طبابات كتزامدو تقيلا اموداتا من كثير دحريلهم اب 30 عامات اذا حجي دقه 5 እጣ ከምዚ ግበርና ተባሃለ ብሓይሊ ኣብ ዘይድልዮ ጉዳይ ዝኣቱ ዘሎ መመሊሱ ናብ ፀገም ዝኣቱ ዘሎ ሓድጊ ካብ መፈለሚኡ ከመይ ገይሩ ማዕቢሉ ኣበይናይ ጥርዚ በፂሑ ሕጂ ፈጢርዎ ዘሎ ኩነታት ከንታይ እዩ ኣምሓራ ኣሎ ኦሮሞ ኣሎ ሶማሊ ኣሎ ዓፋር ኣሎ ቤኒሻንጉል ኣሎ ጉሙዝ ኣሎ ድላይ ካልኦት ቅድሚ ካልእ ዝተሃስየ ህዝቢ እንድሕር ኣሎ ህዝቢ ትግራይ ጆሆ ኮይኑ ናይ ከምዚ ዝኣመሰለ ናይ ፖለቲካ ፀወታ ናይ ሓደ ፀቢብ ጉጅለ بقطع نعو نحضر من انت نعو من مانيبيوليت مغبار بدغه دلو او بوشت دلو تفلالي فلسفاتات ينادبلو نزو غدايزنا مزمزو تقومدو دلي دلو انتاير رخيبو حزب تግራይ ካው ትረኸቡ ነገር እንታይ ኣሎ ካብ ኩናት ካብ ረስሚ ናብ ረስሚ ምስ ካልኦት ህዝብታት ብሰላም ከይነብርን እንቲ ኣብ ከምዚ ዝኣመሰለ መዋጥር ኣብ ከምዚ ዝኣመሰለ ዓዘቕቲ ዘውደቆ ሓደ ፀቢብ ጉጅለ ናታቱ ብናቱ ተሓሳስባ ናካይዳን እዚ ናይ ጀሆነት ኣተሓዛ ካብኡ ወፅእ ክእል ኣለዎ كم زان رياض لنا هنا تكونتات تزوباتي بتعمي كم استبدلن كم استحسين انتخوني نحنا ابزوانزي نقدميت نتمتهلو غزي مالت ابتصلي زي منبار نصلاي خافليكا استوئيلكا مرأي جن ابتصلي شنقلل زي مبار نقدميت محساب مغنياتو صلي حنقولكا سلازحزو معبالك كم زي تحسبي تقبركا وانو دما نابسلن ناب قيمتا ناب باسن اغرغرن حسبلو زي كون ناب معبالي ناب لوطي ناب بروجرس حسبلو غزي كون تصفا قبر زحد فيديوهات نيرنا نغن كينوز غزي غرب غزي خي سلازي دلي نايلو مارستاب زخودي كم وترو كلنا كم فلطون كنسقللون زلنا رسات يزبكم زلهو كابز تماهيركم اي هوب ناب كالوتون كتسغاغرو غليون كم ايفيدنس ون كتحزوا تخليكم سيف غبروا نابلكم ايلو مارساب زخودي بليز لايك غبروا سبورت غبروا زي channel زين فيديو تاغدستي عبدرار فور افريكا بانجلش غيرلكم الله ابوها سبورت غبروا ان كيس نابز قالن تغاتي من ابون انغ مقعاس ادلاي نسلو زلو نابلكين ايلو مارساب زخودي ابالك سام نرهب مزياخ غت اب معمول عالم تسديدنا زلنا كنكتلو زلنا من قد نبركم يه مجمريا اتحزنا يا زلنا ورقه تمني خاطر بورقه ايكونه سلازي عدل لاي تمرتي نختمها اب يونيفرسيتي ولا كوليج كيك كاتمها عدل تخفيت الكالو تتقوملو السنت زي رخيب كادما اب انترنت تقيمكا تمهاريخه ترخلته اب سدس لزلخه اب تزلخه عادي اب ستوك ماركت ينفس تقبر اب كريبتو ينفس تقبر عدل عليك اب افريكا زلو سبات بزعق زي ربو تتقوملو جنزبكا اكندا بانكي ابو انفست كوين كم زعبير كاغبر سالسايدما جنزبكا كلكا ركنابيركا ناب افريكا خيتكا تكالديو جزاديو نختهنص وطنكبر نزك حق زغل استفلالي كورسات لنا اب بروجراماتنا تماهيركم ناب سقم تكوزو